Krishna Kirtana Ganana Sanapano Vimamritam Manidhi Veera Veera Jana Priyo Priyakarao Nimaskarao Pujitao Sri Chaitanya Kripabharo Bhuvi Bhuva Bharavahantarakam Vande Rupa Sanatana Bhajagam Sri Jiva Gopalakam Krishna Kirtana Ganana Sanapano Vimamritam Manidhi Veera Veera Jana Priyo Priyakarao Nirmasalo Pujitao Nana Shastra Vicharanaitam Gunam Sadharma Sanghastapakam Lokanam Hitakarinam Tribhuvane Mannam Saranyakaram Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Sadharma Hare Hare, Hare Rama, Sanghastapakam Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Lokanam Hitakarinam Hare Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna Guru Maharaj. Good morning. Radha Krishna Padaravinda Bhajananandi Guru Maharaj, Ohayou gozaimasu. Hare Krishna. Hare Krishna. Ohayou gozaimasu. Guru Maharaj, would you like us to chant Jai Ramanava? Me? No, would you like, do you want me to? Yeah, and I don't know if Nitai, can you translate this one? Ikimasu-san? Okay. Go ahead. Hi. Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Jaya Radha Madhava Kunjabihari Kunjabihari Gopijana Vardhava Girivaladari Jaya Gopishana Vardhava Girivaladari Gopijana Vardhava Girivaladari Jaya Gopishana Vardhava Girivaladari Yashoda Nandana Brajajana Ranjana Yashodanandana Brajajanandana Yashoda Nandana Brajajana Ranjana Jamuna Tira Vanachari Yamuna Tira
Manachari Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Manachari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Jaya Radha Madhava Kunja Vihari Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare Jaya Prabhupada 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 Jaya Prabhupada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  Onegaishimasu. Jai Om Vishnupad Paramahansa Parabhajikacharya Astutadasata Shri Shiman Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ki Jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Canto Roku, Chapter Ichisho Juni. そうです。 Nashnata Nashnata Pacham Pacham Nivanam Evanam Vyadayo Yadayo Vibhavati Evavati Evam Evam Yamakrit Yamakri Rajan Rajam Shanai Tanai Himaya Vimaya Kalpate Kalpate Nashnata Pacham Evanam Nashnata Pacham Evanam Vyadayo Vibhavanti Yadayo Vivanam Kiti Evam Niyamakrit Rajan Evanyam Krityajam Shanai Maya Kalpate Shemaya Kalpate Nashnata Pacham Evanam Dashnatha Bharyam Evanam Vyadayo Vibhavanti Yadayo Vibhavanti Evam Niyamakrit Rajan Evanyamakriyajam Shanai Maya Kalpate. Kshemaya Kalpate. Okay, the easy one. Anyone else? Hai. Nashnata Bharyam Evanam Nashnata Pacham Evanam Yadayo Vibhavanti Eva Nityamakridajam Shanai Kshemaya Kalpate. Okay, word for word. Hai. Not. Not. Deny. Ashnata. Ashnata.
those who eat. those who eat 食べるもの Patyam patyam suitable. suitable ふさわしい Eva は indeed. indeed 実に Anam anam food. food 食べ物 Vyadaya やだや different types of disease. different types of disease いろいろな種類の病気 Abhibhavanti アビババンティ overcome. overcome 克服する He indeed. indeed 実に Evam certainly. similarly 同様に Similarly. Yes. Niyamakrit, ニヤマクリ one following regulated principles. following regulative principles 定められた規則に従うもの Rajan, うん O king. 王金王よ Shanai, でない gradually. グラジュアル次第に Shemaya, テーマや for well-being. for well-being 良い状態になるために Kalpate カルパテ becomes fit. becomes fit 適応していく My dear king, if a diseased person eats the pure, uncontaminated food prescribed by a physician, he's gradually cured, and the infection of disease can no longer touch him. Similarly, if one follows the regulated principles of knowledge, he gradually progresses toward liberation from material contamination. 翻訳です。愛する王様、病気の人が医者の処方によって純粋な汚染されていない食べ物を食べると徐々に治ってきます。そして病気による感染はもはやその病人に触れることさえできません。同じように知識の規則原則を守れば徐々に物質汚染からの解放の段階と進展していくのです。Setsu. One is gradually purified if one cultivates knowledge, even through mental speculation, and strictly follows the regulated principles enjoined in the Shastras and explained in the next verse. Therefore, the platform of Gyan, speculative knowledge, is better than the karma platform, fruitive. There is every chance of falling from the platform of karma to hellish conditions. But on the platform of Jnana, one is saved from hellish life, although one's still not completely free from infection. The difficulty is that on the platform of Jnana, one thinks he has been liberated and become Narayan or Bhagavan. That is another phase of ignorance. Yenye Ravindaksha Vimuktimaninas Tvayastabhavad Abhishuddhabhumaya Aruya Kritschena Param Padam Pata Patanchado Nadrita Yushmadang Raya. 10 Bhagavad 10 Bhagavad Srimad Bhagavatam 10 2:32. Juni Sanjuni. Because of ignorance, one speculatively thinks himself liberated from material contamination, although actually he isn't. Therefore, even if one tries to become Brahmagana, understanding of Brahman, one nevertheless falls down because he is not taking shelter of the lotus feet of Krishna. Nonetheless, Gyanis at least know what is sinful and what is pious, and they very cautiously act according to the injunctions of the Shastra. シュラプラッタによる解説です。例えの施策であっても、例えの施策であっても知識を育み、シャーストラで教えられている規則原則を厳格に守れば、次の説で説明するように徐々に浄化される。故にギャーナ、つまり施策的知識の水準は、カルマ、つまり下方的活動より優れている。
カルマの水準から地獄のような境遇に落ちる可能性は常にあるが、ギャーナの水準であれば、感染から完全に解放されることはないが、地獄のような生活からは救われる。ギャーナの水準での問題点は、自分が下脱してナーラーヤナあるいはウラバになったと思うことである。これは無知の次の段階である。無知の次の段階である。シェバーガバタム10巻の2章32節の資料からあります。無知ゆえ、あれこれ考えて、実際には物質汚染から解放されていないのに、自分は解放されていると考える。故に、ブラフマナ、ギャーナ、つまりブラフマンの悟りに到達しても、シュクリシナの蓮華の見足の方向を受け入れないので堕落してしまう。そのような状態であるにもかかわらず、ギャーニーたちは何が罪で何が敬虔な行いであるかを少なくとも知っている。だから、シャストラの教えに従って非常に注意深く活動をする。以上です。Right. Om Gyana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksu Unmilitanyena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunath Tanvitam Tam Sajivam Sadvetam Savadutam Parijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakan Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desatarane Namo Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimati Bhakti Siddhanta Saraswati Namane Nama Gorakishoraya Sachat Vairagya Murtaye Vipralamba Rasambode Padambujaya Te Namaha Namo Bhakti Vinodaya Sachat Ananda Namane Gora Shakti Swarupaya Rupanugavarayate Gora Virbhave Bhume Stram Nirdeshta Sajjana Priya Vaishnava Sarvabhauma Jagannataya Te Namaha Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Mahabharanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tuishe Namaha Panchatatmakam Krishna Bhakta Rupa Swarupakam Bhaktavataram Bhaktakyam Namami Bhakti Shaktikam Hey Krishna, Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate, Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostate. Jayatam Suratopangor Mama Mandir Matergati Mat Sarvasya Padambo Joshishi Radha Madana Mohana. Divyad Kalpadrumada Shimadrat Nagara Singhasanastho Shishi Radha Shila Govinda Devo Prestalivi Savyamano. Smarami. Shiman Rastrasarambi, Pam Sivata Tatastataha, Karshan Venu Sanar Gopi Gopinatha Striyestuna. Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Suti Devi Pranamami Hari Priya. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaur Bhakta Vrinda Shri Shri Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna Tadiya Padapankaja Panjarantam Adhyavame Visatu Manasaraja Hansan Prana Prayama Samaye
kapavata pittai kantabaro danavido smaranam kutaste. All right. I saw some movies and pictures of yesterday's Harajuku. Looked pretty ecstatic, like saw a few people joined in, dancing and running around with the devil. おはようございます。昨日コンピューターで見ましたけど、原宿のハリナワの時に、皆さんすごく喜びに満ちて、新しい人も参加していました。So that's very wonderful. And here we had a program and 3 quite new people came. まあ、それは素晴らしかったです。そしてこちらでもプログラムをして3人新しい方が参加しました。One from Vanshatitas Bhagavad Gita class and one from Satsarup's program. So very good. まあ、バンチャクラブのバガバタギータから2人、サツバルパプラムのプログラムの方から1人してました。So the stress always comes down to the, if we're really on the platform of bhakti, then we can be protected by Krishna. Otherwise, the Gyanis and Karmis are trying to protect themselves by their knowledge or by their own good activities without depending on Krishna. まあ、私たちはバクティをしていきます。で、今日の説で言われているギャーニーやカルミーは、ギャーニーの場合は、知識で自分を守ろうとする。カルミーは活動で自分を守ろうとすると。I was just reading. そこにはバクティがない。I was just reading in a third canto about Kardama Muni and Devahuti and the conception of Jagai or Hiranyakasipu and Hiranyaksha. まあ、アンカーのところで、カラダナムニとデバウティとの会話でしょうか。ヒラニャカシプとヒラニャクシャのことを語っています。So there we can get some understanding. But he was a great yogi, and he knew everything. まあ、彼は、ヨギでした。そして、あらゆることを知っていたヨギでした。And he followed everything and he knew the rules and regulations. そして彼は、規則原則をちゃんと守っていました。And so he was meditating in the evening. しかし彼は夜瞑想に入ってました。And his wife approached him for sex. He said, I'm feeling very, agitated. しかし、カルダナマムニに瞑想していたら、夜、奥さんが性交をしようとして、そして乱されました。And I want to have a son. で、奥さんは息子が欲しいんですと旦那に言いました。He told her this just have to wait a little bit because this is a very bad time. This is a ghostly time of the day, time for religious activities. まあ、その旦那さんは、カルダナマムニは、いや、今息子が欲しいと言うけど、奥さんが言うんですが、いや、待てと、今昼間だし、そのゴーストの時間で、今とても悪い時間で、これはそういうことをする時間じゃないと、まだ待ちなさいと言いました。And she cried and cried that the desire was so strong she couldn't wait. 彼女は奥さんが泣いて、いや、私待てませんよと。And he tried, but then he said, all right. で彼女がどうしてもというので、分かりましたと。So Prabhupada explains that's because he, even though he had all this knowledge and everything, he wasn't a devotee, he wasn't depending on Krishna. まあ彼は何でもそういういろいろ知っていたわけですが、天心者はクリシュナに依存しています。And he told her then, now that the sons are going to be big demons because of this inauspicious time. まあですから奥さんに言ったわけです。まあ太陽が頭の上にあるので、悪魔的な時間なのでダメだと。So of course, on another level, we can understand this as an arrangement of the Lord. まあ私たちはこれは理解していますが、これは至上主の計らいなわけです。And then he said, but these sons, she was worried, oh no, the sons are going to be big demons. で、まあ彼女も息子がすごい
悪魔が生まれてしまうことを、恐れてはいました。And he told her their sons are going to be such big demons that they're going to be killed by the Lord, by Vishnu. しかし、そういうふうな悪魔が生まれても、至上主に殺されるだろうと。So when she heard that, she was happy because she knows that that's very auspicious to get killed by the Lord. しかし、その奥さん、彼女は、デバウティは、自分の息子が、至上主にやっつけられることで、とても喜んでいました。And then he said, the grandson will be a great devotee. しかし、その、孫はとても偉大な献身者として生まれました。So then she became more happy. That's Prahlad. 彼女はもっと喜びました。それがプララダだったわけです。Then she was afraid, these sons are going to be such big demons, so she tried to keep them in the womb, not take birth, not let them take birth. 彼女はしかしながら、お腹の中で生まれる子が悪魔だったので、そこから出ないように、子宮の中に留めました。But the power of these demons just being in the womb was, the whole universe became dark. しかしそのお腹の中にいた赤ちゃんの悪魔の力強くて宇宙を真っ暗にさせました。And the demigods all had to go. 神々は恐れました。So finally took birth. そして最終的に生まれました。誕生しました。And when they took birth, of course, there was all over the universe, there were tsunamis and earthquakes and volcanoes and so many natural disasters. その悪魔のおかげで津波や地震や自然災害が起きました。And the Bhagavatam explains that when those things are happening, which nowadays happening more and more all over the world. このようにフチルマのバガバタムでは今のこの時代はこのような自然災害がもっと激しく起こっていると。That means that more demons are taking birth. その意味は悪魔がもっと生まれているという意味です。So we need to convert more demons, and if we have children, we want to train them to be devotees. 我々は子供を献身者にしていきます。So that means one has to be careful even from the time of conception. ですからその意味は生まれるときにその時間とかをちゃんと考えなきゃいけない。For everything, there's proper time and place, and so we need that also. すべてのことに対して時間とかタイミングを考えなければいけません。And Prabhupada, many times in that story, he mentions Haridas Thakur. プラパダはハリダスタクルのストーリーをよく引用しました。Haridas Thakur was absorbed in chanting the holy name. ハリダスタクルは聖なる皆に対してものすごくそこに心を貸していました。So on different occasions, one time the most attractive prostitute in the whole place came to try to seduce him. そして、娼婦が最も魅力的な娼婦がハリダスタクの前に訪れました。He said, I have to finish my rounds. そして彼は言いました。待ってくれと。私のシャンティングが終わるまで待っててください。But he never finished. He just chanting all night. 一晩中唱えても終わらなかった。And then she ended up becoming a devotee just like him, just from listening to him chant. そして彼女はそれを聞いていたので、ちゃんと彼女も彼女に素晴らしい純粋な献身者になりました。So that's the difference. That someone just a Gyani, they might know many rules and regulations, but they might get distracted because they don't have that really higher taste. ですからギャニと違うわけです。ギャニはさまざまな知識をものすごく知っているわけですが、バクティがないためにとどまることができません。So we need to absorb ourselves in all the different ways of being with Krishna. 私たちはさまざまな方法でクリシュナ意識になるべきです。Chanting the holy name. 名を唱えること。Reading the books. そして本を読むこと。Especially the purports of Srila Prabhupada, which are connecting us with all the past acharyas and the offenseless. Prabhupada said his purports are offenseless chanting.
まあ、解説の読めば、アーチャーリアたちの恩恵が得れます。そして、解説読むことで、オフェンス、なんだっけ、without offense. オフェンスから守られます。オフェンスがなくなります。That way, オフェンスなしに読みます。we get strong in worshiping the deity, going out and chanting, so we see that how much suffering is in that. まあ、もし DT 抜きにして外に出れば、私たちはその外に出て絶叫すると、しかしそこにはものすごく危険が待ち受けています。So the Bhagavatam, right in the beginning, there's a nice verse in the second chapter. まあ、シュリマダ・バーガバタ2巻のところで素晴らしい記述がそこにあります。Tasmad ekena manasa bhagavan satpatam pati shotavya kirtitavyascha jaya pujas janichada. With one pointed attention, one should constantly hear about it. One pointed attention. まあ、一点に聞くということに集中する。Hear about, glorify, remember, and worship the personality of Godhead. まあ、至上主、偉大な至上主を思い出して、そしてそれを偉大さを称える。Who's the protector of the devotees. 彼は献身者を守ります。The devotee, when he tries to take help from Krishna, that's the difference between the demigods and the demons. One of the differences. 献身者は守られます。それは神々と悪魔の違いがあるように。Many times we see that the demons, we're talking about Bhagavatam history, by extreme tapasya and more passion or whatever, they become more powerful than the demigods. まあ、シュリマダ・バーガバタムでよく物語ありますが、悪魔は苦行をものすごくして、ものすごくやる気があるので、神々よりも力強くなります。They do such serious tapasya like Hiranyakashipu the most. But まあ、ヒラニアカシプのようにものすごい苦行をすることをします。the demons are more in the mode of goodness, the demigods are more in the mode of goodness, so sometimes they become lazy, and they're not so so lusty. まあ、神々は徳の様式を身につけています。And sometimes they even offend their guru because they become puffed up. まあ、時々、グルに対して、侮辱的になる。それは高慢になってしまう。神々ですら高慢になったりする。And then so they're getting defeated by the demons. ですから、悪魔に、やっつけられることがあります。But then they always take shelter of Vishnu. しかし、神々はビシュヌにいつも保護されています。And then Vishnu will come and ビシュヌが make some kind of arrangement ビシュヌが調整してそこに現れたりします。 to defeat the demons. そして、悪魔をやっつけます。 So we said, like, he killed so many ヒラニャカシプなど so many stories there. So now in the world, the demons are quite powerful. 今の世界でも悪魔はとても力強い。And they don't even know they're demons, some of them. They think they're good. 行くの They don't know they're demons. あ They think, 彼らはその悪魔っていうのを、人々は知らないわけです。actually, there's so many wars. It's demons fighting demons. 戦争などは悪魔と悪魔との戦いです。 And both of them think they're the righteous. Correct? 両方が自分が正しいというわけです。So, we're trying to do something to help the world. They can't solve it by bigger weapons, like American things. People think they have more and more weapons, and then they can become the conqueror and make everything good, but they're making everything crazy. 私たちは世界を良くしようとしているわけですが、そのような大きな国は大きな武器を持って相手をやっつけようとすると。で、そういうふうにしてバランスをやっつけて世界を良くしようとしているわけですが、しかしそれはもう愚かなことです。Chaitanya Mahaprabhu came with the extreme weapons. チャイタニア・マハプラバが来て、そしてものすごく強力な武器を持ってきました。Love weapons. 愛の武器です。Alright, the holy name. 聖なる皆。Public chanting of the holy name. 人々の前で、みんなを唱えると。And of course, then everything else that goes with that, Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam.
バガバタギータ、シリマダバガバタムとともに。When we read the teachings of Lord Chaitanya, we see he's always referring to Srimad Bhagavatam. チャイタニアの教えというのはいつもバガバタムに依存しています。And Bhagavad Gita. And when we read Prabhupada's purports, there's so many Bhagavad Gita he's quoting in the purport. プラパのパーポその解説にそういうことが書いてあります。So these main activities for everyone is just hearing and remembering and chanting and worshiping Krishna. その一番大切な活動というのはみんなで聞いたり、思い出したり、心臓を崇拝したりすることです。Instead, everybody's glorifying somebody, but the wrong people. しかし、いずれにしても皆さん誰かを崇拝しているわけですが、しかしそれは誤った崇拝です。And more, they're not glorifying, they're just criticizing the other people, the other religion or the other country or the other political opposition. And they're just criticizing, they're not even glorifying. しかし、その、称えることよりも批判することが多いと。それは宗教的なことであったり、政治的なことであったり、そちらの方がもっと大きいです。So, we're very fortunate. We keep repeating and we take advantage of this good fortune. We know what to do. We just do it. Chant the holy name, spread the holy name. 我々は幸運なわけです。それらのことを知っていると。で、どうすればいいかということを知っていて、チャンティングしたり、他の人に教えたりします。Deliver the books to as many people as possible. 可能な限り本を人に渡します。So we're seeing all over the world, so many devotees are doing so many Rath Yatras, so many Harinam parties, so many festivals. たくさんの献身者が世界中でラテヤタラやハリナマイとかお祭りを催しています。And even in Japan, it's increasing. 日本でもそれがもっと増えています。We want to just try to increase more and more. そしてもっとそれを増やしていきたい。So we're trying to take care of our body, take care of mind, take care of everything, so we can serve the Lord. 自分自身の心や体も調整して、そして至上主に奉仕を捧げます。So we can serve the devotees. そして献身者に使えます。And make it more and more devotees. そしてもっともっと献身者を増やしましょう。This is our desire. それが我々の望みであるべきです。We want to make everything attractive, let people know this is the real thing. Be happy. 私たちはそれらを魅力的にすれば、人々はこれやったらとても幸せになれるなということで、こちらにand become convinced. 信念も持ちます。That's what Prabhupada said. Humility means when you're absolutely convinced that you have nothing but Krishna. There's nothing but Krishna can help you or be anything good in this world. That means that's what humility is. プラパラ謙虚さの定義において語っていました。クリシュナだけが我々を本当に保護してくれると。他にはないと。それが謙虚さだと。It doesn't mean to think, oh, I'm no good. I can't do this. I'm stupid. I'm weak. It means we think Krishna is great. You have to depend on Krishna. その意味は自分は良くないよ。全然良くないんだというふうに卑下するのではなくて、クリシュナが偉大であると。そしてクリシュナに依存するということが謙虚さです。That way we can rise above the threefold miseries. そのようによって、3つの惨めさから、それでは3つの惨めさの中にいることになる。Adhyatmic, the body, the mind, they give me so much trouble. その惨めさというのはアディアトミック、体の惨めさ、それはもういろいろあります。Kali Yuga means that especially of all the problems in Kali Yuga, that actually always disturbed, the mind is always disturbed, everybody's crazy.
カリユガでは特に心の弱さによって、マインドがとても影響で悩む。And the body full of diseases. 体は病気の塊みたいなもの。We don't know, sometimes manifest, sometimes unmanifest. 時々それが現れて、時々それが隠れる。We have to live with it. それをなんとか But whatever condition we're in, how can I serve Krishna? 直そうとするんですが、まあその状況においてもどうやって使えようかとすることです。Then there's Adi Bhotik. それが次にアディボーティック。From other living entities, trouble. 他の生命体による苦しみです。That includes, the mosquitoes and flies, and all kinds of germs and other people. まあ、ハエとか蚊とか細菌とか、そして他の人々に戦争とかで。But generally we'll get caught up and think if I get rid of all these other people, if I get rid of this one person, or if I kill all the mosquitoes like they advertise on television, then there would be no problem. しかしテレビなんかで宣伝されてますが、蚊に対してはこういう道具があると、ハエに対してはこういう道具があると、だから問題ないと。But they're not really the cause of the problem. The cause is the disturbed mind. しかし、その問題の源はそれでは解決しない。それは心が乱れて、悩んでいるということ。Some people think if I can get rid of my mind, 人々言うわけです。じゃあ私の心はどうなってんだ and just stop thinking. じゃあ止めてしまいましょう。Because just thinking about all kinds of sense gratification and other people is causing me so much trouble. So they teach even meditation, don't think, stop thinking. まあ問題の源は心だから、それでは先生は言うわけです。それは楽しもうとするとみんなで、そして問題があるんだから、その心を止めてしまえばいいんだというふうにある先生は言います。Take some intoxication, thinking, stop my mind. じゃあ酒飲んで心の苦しみを止めましょう。Or they blast their mind with something so they can't think of other things. そしてそういったことで心の動きを鈍くさせる。Like pachinko or game center or something, or just a big loud television. So their mind is filled up for the moment with those things. They forget all their other troubles. まあパチンコゲーム、テレビで大きな音を出せば他の問題を忘れてしまう。一時的に忘れる。But you can't stop thinking. しかし考えることは止まりません。We have to purify our thinking. ですから私たちはその考えるということを清めなければいけません。And then that means all the things we read in Bhagavad Yesterday, we ask, which chapter you like, and Amiyadara said chapter 12. まあ昨日はバガバッドギーターの勉強会で2章が好きだということで、アミヤダさんが12章を選びました。And I said, why you like that chapter? で、なぜ12章を選んだんですかと聞きました。And she said, because Krishna says what kind of people he likes, and we can try to be like that. まあ、アミヤさんは言いました。いや、それはこういう人を私は愛するという、そういう愛するという、そういうことで書いてあったので、それが好きだと思いました。And actually, throughout the Bhagavad Gita, Krishna says things like that. In this place, he particularly said, very dear to me, curious to me. まあ、バガバッドギータ全体にそれはありますが、特にこの12章では、こういう人を愛するということを教えていました。Such a person is very dear to me. このような人は私はとても愛すると。And so we try to become like that. まあ私たちはこのような人になろうとする。Not envious, but kind to everyone. まあ、envy、妬み深くなんでなくて皆さんに親切になる。Material world, we're here because we're envious. We have to rise above. 世界では妬みが中心になっています。Yeah. Envious means I want what everyone else has. envious という意味、妬みという意味は私が欲しい。しかし、それを他の人は持っていると。But the opposite of envy is love. 妬みの反対語は愛です。And that love means service. そして愛というのは奉仕です。And giving. あげることです。Doing things for others. 他の人に何かしてあげること。Then he doesn't think he's a proprietor. Proprietor, Proprietor, the owner.
自分がボスだというふうには考えない。You know, we want to have my own things. My, iPhone, I this, I that. 自分の My car, my house, my family, my country. いうふうに考えてしまう。それでは良くない。私の国、私の家。I'm the controller. 私が That's what demons think. それは悪魔的な人の考えです。Ishvaraham Mahambogi. I'm the controller. And I'm the enjoyer. 私が支配者で私が楽しむ人なんだよ。Siddhoham Balavan Sukhi. I'm powerful and I'm perfect and I'm happy. 私は力強くて完全で幸福に満ちているんだ。And then Krishna says no false ego. 偽の自我がない。And that is heard all the time. And Amanina Amanade, that's what Lord Chaitanya says, a basic instruction, how to chant all the time. ママニナマダネナ、謙虚であること、それをいつもチャイタニアは言っていました。Not identifying with the body. 体が自分だと思わないで。We may think I have a Japanese body, I'm better than everyone else. Someone else may think I have a Japanese body, I wish I had a German body or something. 例えば私は日本人だ。日本人はもっと他の国よりも素晴 Both ら is しい。 false ego. それは偽の自我です。 And equal in happiness and distress. そして、幸福と不幸を同様に見る。And Bhaktivinoda tells us how to be equal in happiness and stress. バクティビノートタクルは、どうやって喜びと不幸を同じに見るか。Hari Nama Bolodaka. Whether you're living in the forest, you're a renunciate, or you're a householder with 1,000 children, chant Hare Krishna. 森で、利欲の生活していたとしても、100人、1000人の家族があったとしても、誰でもが唱えましょう。And Sukhi Dukkhi Bolodaka. And if you're happy or you're distressed, chant. That's the solution. That's what we なん have か to 楽しか do. ろうが、こうでやろうが、唱えてください。No, it's all temporary. It's coming from Krishna. It's not real material happiness and distress. ですから、喜びや悲しみは同じことです。なぜかといえば、それは一時的で過ぎ去ってしまうからです。Otherwise, we get something that we're hankering for, and we become happy, and then we lose it. 何かを Cry. 手に入れた。でもまた行ってしまった。そこで泣く。悲しむわけです。And then to be tolerant しかしそこでは耐えなければなりません。 and satisfied, self-control. そして満足して自己を統制することです。 And then the key is engage in devotional service with determination. そして、その大切なポイントは、決意を持って献身奉仕をやり続けること。 Mind and intelligence fixed on me. このや知性を私に固定して。 Then mat bhakta sa me priya. That type of devotee I like very much. そのような献身者を私は愛すると言っています。 Because they like Krishna, then Krishna reciprocates. クリシュナを愛しているので、クリシュナが面倒を見てくれる。 And throughout the Bhagavad Gita, we find this equal in happiness and distress, equal in fame and infamy, honor and dishonor, victory and defeat. 勝つ負けるとか、得る、それを失うとか、それは同じことだと、そういうふうにバガバッドギータで言っています。同じビジョンで見る。So Krishna is giving us everything. クリシュナが全てを与えます。 We just have to take it. それをただ受け取ってください。 And look for devotees who are doing these things, associate with them, serve them. そして献身者を見て、献身者と交際して、献身者に奉仕する。I look for people who want to know something about Krishna and teach them. 何か人々が欲しいことがあって、そしてクリシュナへの奉仕に、上手に導きます。 Anyone can teach. 誰でも教えることができます。 The very nice thing with Prabhupada in the very early days, he was in Los Angeles. プラパがLA で、諸国の話です。 And there were 4 or 5 devotees. ただ4、5人の献身者しかいませんでした。 And he had some letters from devotees. They were telling him how happy they were to be devotees. 手紙をその時代は手紙だったんですが、そういう献身者がいかに
ハッピーだってであるかということを。And Prabhupada was reading those. It was an appearance day of his guru or something. He was offering these letters. まあ、プラパダのアピアランスデーかなんかで手紙を出しました。Because Bhaktisiddhanta wanted preaching in the English world. So. まあ、その方は、プラパダ、なぜかプリーチングしているのは、バクシンタ・シダンタ・マハラジが世界中に、クリシュナ式を広めろという、そういう。So Prabhupada asked the devotees, Nandarani, are you happy? ナンダラーニさんにプラパダは聞きました。Aniruddha, are you happy? ハッピーですか？ And of course they said, yes, I'm very happy. I love chanting and I'm so happy to be able to. まあ、もちろんです。私はチャンティングを愛しているし、献身者と交際があります。So Prabhupada, I just ask you one thing. プラパダはただ一つだけ聞きました。You tell everybody that you're happy まあ、 because you're a devotee. You like chanting. You like prasadam. You like the Bhagavad Gita. まあ、あなたはプラサーダやバガバダギータや献身者が好きなんだから、それを他の人にも伝えなさい。Actually, I think at that time they didn't even have Bhagavad Gita. その時はバガバダギータ They just had Prabhupada and they had chanting. もうなかった時代で、ただプラパダと唱えていた時代。But he said, you don't have to know anything. Just tell people, I like this. I'm happy. まあ、そういう経典のことを言わなきゃ言うことはできないわけで、で、あなたはただ自分が体験している喜び、すごく自分はハッピーだということを人に伝えればいいんだ。Like Harinamananda, he had people just talk that, how they like prasadam or what is their experience with prasadam. That's very nice. Simple. 例えば、ハリナマナンダマタジが、Prasadam is Krishna, though. プラサーダのことについて、話をして、そしてそれがすごくハッピーだ。That's one of the main ways we can associate with Krishna. Everybody likes prasadam. みんなプラサーダは好みます。And if we really realized what prasadam is, and take prasadam in a very prayerful mood and understand the causeless mercy of Krishna, that even though we're just trying to enjoy nice tasting food and everything, it's still completely topmost yoga. まあ私たちはもう、さらに深く理解するべきです。プラパダがクリシュナの本当の慈悲だということ。そして、しかし、ただ楽しむというために食べるという人でも、最も高い恩恵を得ることができます。If you, read yoga shastra, they say, that I was reading in Mahabharata, you should never taste anything that tastes good, and, you should practically not eat anything. まあ私たち、ヨガのシャーストラの中では、ヨガの本ですけど、決していいものを食べるべきじゃないと、美味しいものを食べるのということは書いてあります。But then we read Lord Chaitanya Charitamrita, and so much wonderful prasadam and festivals, and everybody's completely happy, and getting the mercy of Lord Jagannath with all the nice prasad, and cooking for the Lord. But it's all for the pleasure of the Lord. We take prasad and we think, oh, this is so nice that the devotees offered this to Krishna, such nice things. まあ、私たちはしかし、チャイチャリタマリタの方を好んでいます。素晴らしいプラサーダを皆さんに差し上げて、それでとてもハッピーであると。それがすごく慈悲が得られると。で、その料理をすることで喜びにして、それを主に捧げて食べる。それを皆さんが喜んで、またさらにそれを捧げたりして、それをまたものすごく喜んで、喜びます。So we try to offer really nice things. まあ、オファリングするのはいい、素晴らしいものを捧げる。Not just any old thing, but nice things. まあ、オフェンスもないく、Best, better than the best. それは良いです。And we have to apologize to Krishna. We can't get really good things. So in Kali Yuga, all the vegetables and everything is contaminated, and we are contaminated, but we pray to Krishna, please, I'm doing the best I can, and please accept it. まあ私たちは謝ることがしなきゃいけないかもしれません。それはカリユガですから、様々な汚れがあったりすると。しかし私たちはそこでお祈りをして許しを請います。And the same thing for our chanting and for our whatever we're doing, be humble. Krishna, please, I don't have any good qualification, but by the mercy of Guru and devotees, please accept my attempts. And he does. He's happy.
まあ、そしてチャンティングでも何でもいろんなことがそうですが、我々は全てのことに対して、謙虚でなければなりません。そしてクリシュナにお祈りすると。自分は資格はありません。クリシュナの慈悲だけが頼りですということで、私たちはお祈りをして、いつも幸福でいるべきです。So, any comments or questions? The next verse explains how to do all these things. まあ、次の節では、それをどのように実際的に実行したらいいかということが書いてあります。It's actually 3 verses at once, 2 verses. And Saturday Prabhu tomorrow. Right? ああ、サチャデバプラですが、明日ね。はい、So you'll get a good understanding. All right. So any comments or questions? Please. My question is, Suki Tsuka Dukas, spiritual activity we are supposed to do. So, spiritually good means that beyond the good and the bad, but sometimes we cannot recognize that, you know. So, how can we do understand? Because I'm contaminate mind, intelligence, ego. Yeah, well, we just keep chanting. まあその好き好きっていうのスピリチュアルなこの質問は生活の中でこう判断できないと。なぜかというと自分の中でそういう心とか体とか知性が汚れているので、その物質的に見てしまうわけです。いいとか悪いとかで。そういうもの、モードを超えたものを自分がその判断できないことがよくあるんですけど、と思います。それどうしたらいいですかという質問で、その答えはまあやり続けてください。Tesham satyuktanam bhajatam pritipurvakam dadami buddhi yogam tam yenamam upayanti te. Krishna says by you'll get knowledge. Those who try to serve me constantly, I give knowledge, give understanding. テシャサタユクタナの説です。それはあなたがもし献身奉仕を私に捧げるならば、私があなたに知識を授けます。So that's the answer. それが答えです。Those 4 verses of Bhagavad Gita give everything. Chapter 10, verse 8 through 11. バガバッドギータの10の8からその4節の中にバガバッドギータの一番大事なすべてが含まれる説があります。You just have to stick with it. All right. Thank you very much. Thank you very much, Guru Maharaj. Thank you for reminding me that I have to always appreciate. I have to be in a humble mood of appreciating everything. Everything is by the mercy of a Guru and all the devotees. Thank you very much. And humble is always misunderstood, you know. But humble just means we just depend on Krishna. 謙虚さというのはたくさんの人が間違って理解しています。謙虚さというのはクリシュナに依存するということです。Thinking, well, if Krishna wants me, I can do anything. クリシュナが望んでくれやってくれなかったら私は何もできない。If we depend on Krishna, and we see the people that really depend on Krishna, they do amazing things, you know, inconceivable things. まあ、人々、献身者が、クリシュナに委ねている人がいるわけです。そういう人が驚くべきことを、普通不可能なことをやってしまいます。Okay, any other comment or question?
it says the history of the Prara. So his mother, she know Krishna's arrangement. So she make a demon, but still happy. That's interesting. Well, yeah, that was Devahuti. When she heard the demon sons would be killed by Vishnu, she was happy because she knew they'd be liberated. デバフティが悪魔を生むことを知っていたわけですが、しかし、ビシュヌが現れて、その恩恵を得るということを知っていたので、彼女はとても幸福でした。Okay, anybody else out there? How's Ganga doing? I think Ganga's always communicating something. Yes, she's listening from website. And Kailava from Okinawa, Banchat Prabhu, Yurakshara Mataji Harinamananda, and Ganga are listening from a website. So thank everybody for the nice Harinam yesterday. 昨日はハリナマ、皆さん本当にありがとうございました。We should get somebody with a really good camera to take some really good movies to give out, to show the world. まあ私たちはそのカメラ、機能のいいカメラをね、写真撮るべきです。Hare Krishna, Guru Maharaj. Yeah. Thank you very much. From last week, Mahatma Prabhu kindly decided regularly come to Sunday Harinam. Yeah, mercy. More fired up, more increase the other members of the joint. Very enlivening Harinam. Yes. Then I saw him. I remember you sent picture you and Janananda Swami taking picture with So. that's so nice picture that some I don't know, comment or words is there that Hare Krishna then become all the more become more happy. More young, yeah. That was in Mayapur when Russian Harinam party. Yeah, that's so ecstatic that yeah, I remember that Mahatma Prabhu kirtan, chanting, dancing. Yeah, she's so happy. And also I realized the Hare Krishna, if the engage the chanting, dancing, then more getting more old, then more genki. Yeah, well, maybe. And we are more younger people, more not so genki. Mahatma Prabhu, like he's 70s, like Yuka-san, 64 years, more ecstatically dancing, genki. That's a proof of the Hare Krishna. Happiness increases with age. Yeah. Here in ISKCON. Yes. This is wonderful. The Karmis have a saying. By happiness, more genki. Physically also. So, yeah. I saw. Yeah, we have to translate it into Japanese. Oh, yeah. Yes. この間皆さんもサンキルタンっていうチャットのスカイプチャットのところにグルマージを送ってくださった写真で、ジャナナンダラマハラジと、カビチャンダラマハラジで、すっごい本当エクスタティックな写真があって、そこに書いてあるコメントが、Happiness increases with age here in ISKCON って書いてあるんですけど、ISKCON では年を取れば取るほど幸せが増えるっていう、幸せがもっと増加するっていう、もうこの写真ともまさに同じで、で、マルさんが言ったのは、
先週からマハトマが、もう毎週これから日曜日のハリナマに出ると言って、決めてくれて、そして、出てて、で、それが、皆さんにもいい影響を与えてますということで、で、マハトマは年も70いってるわけですけど、このグルマハラージとジャナンダラマハラージと同じくですね、年を取るほど、そして、ミユカさんも60ですか示してるけれども、もうそういう人はみんな元気。なので、もう若い人よりも、まさに、この言葉の通りだなっていう、素晴らしいなっていう話です。だから幸せが元気の源なんだよね。Yeah. Carmen was saying that you don't stop dancing because you get old. 年を取ったからといって踊りはやめないっていう、そういう理由では。You get old because you stop dancing. Mm. Mm. You got it? You stop dancing. You don't stop dancing because you're old. 年を取ってるからと言って踊りやめることはない。You get old because you stop dancing. ああ、そうかそうかそうか。踊りをやめるから年取るんだと。Yes, yes, yes, yes. Our homepage should be this picture should be front. Yeah. Very much. I really like this picture. Then put Adit Mahatma Prabhu and Yuka-san or senior in dancing. Yeah, more, this picture is the best. これwe should put it in a nice, translate into good Japanese. You know, catch Japanese, in catch Japanese. This is beautiful. Sorry opposite the material world. Yes. We should use this picture. This is the devotee. This is the Krishna consciousness. Thank you very much, Guru. Thank you very much. Okay, arigato. We're going to Okinawa on Thursday. The first time for me. Oh. 木曜日に、沖縄に初めて行きます。Yeah, Okinawa where the Krishna makes wave. Okinawa, Hare Krishna wave. Yeah. And I'll meet Jagat Vera this time. Wow! I figured I wanted freeze した。the name there, but he couldn't find him. まあ以前ジャガビラプラブと会おうとした献身者がしてるんですが、聞こえない。残念。聞こえない。フリーズしちゃう。Dave was cured. どうもありがとうございました。ありがとうございます。レンジありがとうござい Hare ます。 Krishna. Hare Krishna Guru Maharaj. Thank you very much. Om Gana Timirandasya Gana Gana Shakya Tatsumata Shri Gurave. カムチャンとマラーチキー。Jai! はい。